Regardez qui est enfin arrivé. Je suis là. Viens mon bébé. Viens mon bébé. Bah oui, je suis là. Viens, on va aller les voir. Oh, Samy, regarde. Bon, là, on voit Samy qui débarque pour voir un petit peu ce qui se passe. Et vous allez voir qu'il va pas tarder à me passer un savon en me demandant ce que je fous avec la petite pour la faire pleurer comme ça. Viens, bébé. Comme vous pouvez le voir, Samy a déjà adopté la petite. Alors ratez pas la prochaine vidéo, vous y verrez Lia découvrir tous nos autres compagnons et si vous ne l'avez pas encore fait, rejoignez la tribu.